Permasalahan terjadinya penumpukan trafik di beberapa titik di kawasan Siring 0 kilometer, Jalan Jenderal Sudirman, Banjarmasin Tengah, ternyata kada hanya disebabkan oleh bubuhan pedagang nang bejualan di kawasan tersebut, namun tumpukan ratik jua berasal dari warga sekitar nang koler membuang ratik ke wadah ratik nang telah disediakan. Permasalahan terjadinya penumpukan ratik di beberapa titik di kawasan Siring 0 kilometer, Jalan Jenderal Sudirman, Banjarmasin Tengah, ternyata kada hanya disebabkan oleh bubuhan pedagang nang bejualan di kawasan tersebut. Namun, tumpukan ratik jua berasal dari warga sekitar nang koler membuang ratik ke wadah ratik nang telah disediakan. Salah saurang petugas kebersihan DLH Banjarmasin, Ibramsyah, wayah ditakuni Prima TV, baisukan Senin 25 Oktober 2021, mamadahakan, saharusnya warga kada menjadikan kawasan Siring Sudirman menjadi wadah pembuangan ratik. Menurut Ibramsyah, penumpukan ratik terjadi pada hari-hari weekend, yaitu Sabtu wan Minggu. Sehingga hari Senin bubuhan petugas kebersihan pun harus mengangkut ratik hingga tiga pickup atau lebih, karena tumpukan ratiknya begitu banyak. Ibramsyah sangat menyayangkan masih kurangnya kesadaran warga nang membuang ratik ke sembarang tempat, padahal di kawasan Siring sudah diadakan wadah untuk membuang ratik. Siring ini pang untuk hari Minggu, hari Sabtu, Minggu kan. Nah, makanya volume sampah ini bertambah kayak dulu lagi. Nah, ini dari pedagang kah atau Dari pedagang juga. Pengunjung dari tuh? Pengunjung kalau kada ada pang pengunjung ini biasanya dari pedagang atau dari gang-gang. Kalau ini ada dari gang, yang gang tuh bisa membuang ke sini juga misalnya. Oh, dari warga lah. Dari warga ada juga yang membuang ke sini. Katanya ini sudah diandak spanduk lah. Ya sudah, diandak spanduk tetap aja masih kayak itu nah. Jadi ibaratnya kami sudah mau usaha menjalaнаkan aja kan apa yang anu, tapi tetap aja gitu nah, warga ada yang membuang di sini gitu. Ya pedagang kayak itu juga kan kalau anu gitu nah. Ada himbauan nggak, Pak, misalkan dari bagian pian nih petugas pada warga nih, baca yang membuang sampah? Ya, kalaunya bisa tuh kan di sini kita kan Siring ini untuk orang umum, orang pengunjung yang dari luar kan kadang kalau ada, kalau kita melihat sampah dari luar, dari apa, dari masyarakat itu kan masuk ke sini kita kadang supan juga gitu nah. Jadi kalaunya bisa tuh warga ini sadar-sadar diri aja gitu nah. Ibramsyah meminta warga untuk bersama-sama menjaga Siring nang merupakan tempat umum wan destinasi wisata nang harus dipelihara bersama keindahannya.